Ban kan mau buram ya ulet William Singli, ki khun ki kti rengkat ka kur Singli na dihar, ka penlong ya kalumpung ya lekai football balatip kum ka first William Singli Memorial Open Knockout Football Tournament hamadan ka snong dihar Ribhoi District. Sekretari ka kur Singli dihar ba FA Singli ukhot uwer ya ki club banwan ban shimpentaha ka ni kalumpung. Kakun hun na du ha kan kalumpung kan yo ya kasong pisa ka basan po hajar tengka bat ki trofi bat ka bawan baar kan yo arpusan hajar tengka ka bayrung kan long ar hajar san spa bat ka baya lekai kan long shi hajar tengka katarik ka bakhat du ban pediang ya ki form kan long ha ka khat san tarik jemang ar hajar arpusan ya ki jing te bakhambania phone ha ki ni ki number prah nyau sau khandai pra khandai lai ar pra lai nyau sau san nyau iwe sau pra ban khandai lai nriu lai sau khandai nyau khandai tani kong ni pau je song u lei tembang report bang yo je do lang kum ni po ni biyeng ngui ki parakur ki sangi ni po snong dihar ti stonat wang ni don nagaliang ka ikun jong Mama William Singli, bada kaju upor nak liang jong uwe ni persa ki jong Mama William Singli. Dikaji kublesi pun nam da jong ki media ki bolong sya ki kaji kalap bangin ampen bangin air ni ka ya kini resep dan ni ki benar nak liang jong ni ka kur Singli. Dikaji temu ki kendu ba pi ku media ni upor kalong ba nak liang jong ka ying jong ilet Mama William Singli rengkat bermangi nagaliam jumi ka kur Singli dihar unit idon yang jitu penlong ka ya ka football tournament ka dak ka jing mau bat ka jingburom ya umi wei ni gilong kini rangba jumi ka kur Singli ka jing persa 6 dak bangi temu penlong ya ka football tournament ka taman penlong hangi hapo ka madan dihar te nagaliam jumi ka kur Singli rengkat bagi ingesem iwan syakmat ba kini kidai ki benta ki mangin kuat ban ai ba ke mapi jong pi gilat ba patai kubor ba ni perlong ya kene ke tournament ha ke keteng jong di kata ban pasal 6 ketika first late William Singli Memorial Open to All Knockout Football Tournament jong nu senam araja ratusan bat kejaka kan long ku melom ne kan long hang ni hamadan jong ka dihar sport club hang ni asno dihar Deka ke entry fees na kabenta jong kenika tournament kan long hajar san spa tengka ko we ke team bat haka game fees kan long hajar tengka ka we ka jingele kai deki prize na kabenta kenika tournament 8 bet ku mehrong kita na kabenta jong kanong job lane ka kaladu hak ni tournament kan yo man kuri ka song pisa ngelo kre kata kalong san po hajar tengka bat ika tim ka ba wan ba ar lan ika runners up kan yo tan kur ya kasong pisa ko ngala pen kre ta lo ar pesan hajar teka kita gidi price bat ha ju ko por ngila pen be ko kindon individual price na ka benta ki rushimet ka bangin sepen be na ka benta ki kategori jom gini ki individual price te nagaliang jungi yang ni ko por ni akhot ni aware subha ya ki sport club ki rushimet ki bakwa ban yesim menta sya ni tournament ba pins mo ba ban yesim menta na menta ni tournament ko ni sapenlong ba ni scam ba lamba ka jing yesim menta jung pi club lo pair kino badon ki bakwa ban yesim menta ni tenan kan long ka jing kesian kan long ka jing rap ba penpu penpeng ya kan ki jing tumu jungi kum ka kursen clear rengkat ka ying kesen jung late Mama William Singli Tobat ka last date ban penpoi ya ki application baru katang la penbait bakan long apo jong ka khatsan tarik jong me unai me arajar akusan dikino ki ba nak benta ki jingtip ki ba khamnya kila ban phone ha ki contact number ki bangla ai ni room batang gini ki kenten nagaliam ki ka kursen kli di harunit angkat ba kay ingesen jong Mama William Singli jo kublesi pun nam da jong press bala dan mentala man ini nak mentaman pentriang ini kubur mana icing tip sebaro nak mentaman ini kubur ini scam bagani ke temu jongi kum ke kursen clear angkat bagi persen jong late Mama William Singli kan long ke be enti kan kan long ke sedang dan rei nginang peteng nak menta ni tornan nam tak senam ke mana kuda sibuk